Om Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit sareng sami, punapi gatra rahinané mangkin? Dumugi sareng sami setata becik, setata kenak rahayu, nggih. Selamat pagi anak-anak, bagaimana kabarnya hari ini? Semoga semua dalam keadaan sehat ya, masih tetap semangat? Harus selalu semangat ya. Nah, alit-alit, rahinané mangkin Bu Guru pacang nglanturang ring materi sané anyar, inggih punika materi indik puisi Bali Purwa lan puisi Bali Anyar utawi modern, nggih. Nanging sadurung pepelajahan rahinané mangkin kalanturang, ngiring berdoa dumun sareng sami mangda napi sané pacang kaplajahin prasida karesepang. Jadi anak-anak, sebelum pelajaran hari ini dimulai, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu agar apa yang kita pelajari hari ini dapat dimengerti. Nggih, alit-alit, sakadi sané sampun nikang Bu Guru iwau, sané mangkin iraga pacang malajah indik napi? Nggih, patut pisan, indik puisi Bali Purwa lan puisi Bali Anyar utawi modern. Nggih, alit-alit ngiring piarsayang sareng-sareng. Sané pertama, wénten kasusastraan Bali Purwa. Napi nika kasusastraan Bali Purwa? Kasusastraan Bali Purwa inggih punika kasusastraan sané pinih riin ring Bali. Artinya, kasusastraan yang sudah ada sejak zaman dahulu di Bali. Kasusastraan Bali Purwa kakepah dados tigang soroh, inggih punika gancaran, tembang, lan palawakya. Nah, sané mangkin pacang telatarang Bu Guru siki-siki, nggih. Jadi Bu Guru akan jelaskan satu persatu. Sané pertama, gancaran. Inggih punika kekawin sané nénten kaiket antuk uger-uger. Lumrahnyané sastra gancaran kasurat ring lontar utawi buku. Yéning selehin saking wangunnyané, sastra gancaran punika kaepah dados kutus soroh. Jadi anak-anak, gancaran itu adalah kekawin yang tidak diikat dengan aturan. Biasanya, sastra gancaran ini ditulis pada lontar ataupun ditulis di buku. Nah, jika dipelajari lagi, bangun sastra gancaran ini dibagi menjadi delapan bagian, yaitu agama, cerita fiksi, sejarah, pengobatan, peraturan, hobi, magis, dan arsitektur. Nah, nika kabaos gancaran. Sané mangkin nglantur ring tembang. Wangun tembang ring Bali sané kabaos sekar sakadi, sané pertama wénten sekar rare. Sekar rare puniki gendingan alit-alit, nggih. Conto sakadi gendingan curik-curik, juru pencar, méong-méong, miwah sané lianan. Sané kaping kalih, sekar alit. Sekar alit puniki kabaos pupuh. Contonyané sakadi pupuh ginanti, pupuh ginada, pupuh pucung, miwah sané lianan. Sané kaping tiga wénten sekar madya utawi kidung, nggih. Conto sakadi Kidung Warga Sari. Salanturnyané kaping pat wénten sekar agung utawi kekawin. Contonyané sakadi kekawin Arjuna Wiwaha. Nah, alit-alit, karya sastra tembang puniki kaepah dados petang soroh atau dibagi menjadi empat bagian, sekar rare, sekar alit, sekar madya, lan sekar agung, nggih. Salanturnyané, nah, kasusastraan Bali Purwa indik tembang niki Bu Guru madué conto sekar alit utawi pupuh sané kaiket antuk padalingsa. Napi nika padalingsa? Padalingsa inggih punika akéh wanda ring soang-soang baris miwah huruf vokal ring panguntat baris. Artinya, padalingsa itu adalah banyaknya suku kata pada tiap-tiap baris dan huruf akhir pada setiap baris. Nah, alit-alit, sané mangkin Bu Guru madué conto pupuh ginanti lan sapunapi carané ngrereh padalingsa pupuh. Jadi anak-anak dengarkan baik-baik, Bu Guru memiliki sebuah contoh pupuh ginanti dan bagaimana caranya mencari padalingsa pupuh, ya. Nah, pupuh ginanti baris pertama, baris sané kaping pertama. Niki wénten saking tuhu manah guru. Nah, sapunapi carané ngrereh pada lingsa? Bagaimana cara mencari pada lingsanya? Yaitu langkah pertama anak-anak harus memenggal masing-masing hurufnya, ya, masing-masing suku katanya. Saking tuhu manah guru. Kita penggal jadi saking tuhu manah guru. Lalu langkah kedua adalah menghitung berapa jumlah suku katanya yang sudah dipenggal tadi. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Maka jumlah suku katanya adalah delapan. Lalu huruf vokal terakhirnya adalah huruf U. Jadi, pada lingsa pupuh ginanti baris pertama adalah 8U. Baris kedua, mituturin cening jani. Kita penggal dulu. Mituturin cening jani. Lalu kita hitung jumlah suku katanya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Dan huruf vokal terakhirnya adalah I. Jadi pada lingsa pupuh ginanti baris kedua adalah 8I. Baris ketiga, kauruhe luir senjata. Kita penggal juga. Kauruhe luir senjata. Kita hitung bersama-sama. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Dan huruf vokal terakhir adalah A. Jadi pada lingsa pupuh ginanti baris ketiga adalah 8A. Baris keempat, ne dadi prabotang sai. Kita penggal, ne dadi prabotang sai. Lalu kita hitung jumlah suku katanya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Dan huruf vokal terakhir adalah I. Maka pada lingsa pupuh ginanti baris keempat adalah 8I. Kita lanjutkan baris kelima, keanggen ngruruh merta. Kita penggal lagi. Keanggen ngruruh merta. Kita hitung jumlah suku katanya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Dan huruf vokal terakhirnya adalah huruf A. Maka pada lingsa pupuh ginanti baris kelima adalah 8A. Selanjutnya baris keenam, seenun ceninge urip. Kita penggal suku katanya, seenun ceninge urip. Lalu dihitung. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Dan huruf vokal terakhirnya adalah huruf I. Jadi pada lingsa pupuh ginanti baris keenam adalah 8I. Nah, anak-anak, untuk keseluruhan pada lingsa pupuh ginanti terdiri dari 8U, 8I, 8A, 8I, 8A, dan 8I. Nah, jadi jika ada pertanyaan, pada lingsa pupuh ginanti inggih punika, jawabannya adalah nggih patut. 8U, 8I, 8A, 8I, 8A, 8I. Nggih. Nah, alit-alit, akéh barisné wénten nenem baris. Banyaknya baris pada satu pupuh ginanti ini ada enam baris. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Nggih. Sampun alit-alité paham? Dumugi sampun paham, nggih. Nah, alit-alit sané mangkin nglantur ring palawakya. Palawakya inggih punika karya sastra gancaran sané kawacén manut hreswa bawak lan dirga panjang labuh suarané, sané maiketan ring tata titi ngwacén basa Jawa kuno. Jadi, anak-anak, palawakya ini adalah karya sastra gancaran yang dibaca dengan tata cara seperti membaca bahasa Jawa kuno, ya. Nah, selanturnyané masuk ring kasusastraan Bali Anyar utawi modern. Sané wau sampun kasusastraan Bali Purwa utawi tradisional, sané mangkin nglantur ring kasusastraan Bali Anyar utawi modern. Wangun kasusastraan Bali Anyar luiré puisi, cerpén, novél, muah drama. Jadi yang termasuk kasusastraan Bali Anyar utawi modern itu adalah puisi, cerpén, novél, dan drama. Unsur-unsur kasusastraan Bali Anyar utawi modern. Nah, niki unsur-unsur kasusastraan Bali Anyar atau modern ya. Sané pertama, kasusastraan Bali Anyar nika madué judul. Jadi, kasusastraan Bali Anyar itu berisi judul. Sané kaping kalih wénten unteng utawi tema, wénten nada suara utawi tangkep pengawi, bagaimana caranya menyampaikan atau membaca sebuah kasusastraan Bali Anyar tersebut, lan pabesen, piteket utawi amanat atau pesan yang terkandung pada kasusastraan tersebut. Nah, pabinayan kasusastraan Bali Purwa lan modern. Pabinayan ini artinya perbedaan ya, perbedaan kasusastraan Bali Purwa dan modern. Agar anak-anak bisa membedakan, maka dengarkan dengan baik nggih. Sané pertama, kasusastraan Bali Purwa. Kasusastraan Bali Purwa nganggé uger-uger, artinya menggunakan aturan, terikat dengan aturan. Sané kaping kalih, bantang kasusastraan Bali Purwa inggih punika pewayangan miwah kerajaan. Jadi, kasusastraan Bali Purwa ini menceritakan tentang kisah pewayangan ataupun kisah kerajaan. Sané kaping tiga, nénten kaunggahang aran pengarangnyané. Jadi, kasusastraan Bali Purwa ini tidak mencantumkan nama pengarangnya. Sané kaping pat, kasusastraan Bali Purwa nganggén basa Kawi, Jawa Kuno, miwah Bali tradisional. Kasusastraan Bali Purwa ini menggunakan bahasa Kawi, bahasa Jawa Kuno, ataupun bahasa Bali tradisional. Nggih, jadi itu dia kasusastraan Bali Purwa. Selanturnyané, kasusastraan Bali modern utawi kasusastraan Bali Anyar. Sané pertama, bebas, ten wénten uger-uger. Jadi, kasusastraan Bali Anyar ini bebas, tidak terikat dengan aturan. Sané kaping kalih, bantang kasusastraan Bali modern inggih punika aab jagat. Jadi, kasusastraan Bali Anyar atau modern ini biasanya menceritakan tentang keadaan lingkungan atau keadaan bumi, seperti itu. Lalu, yang ketiga, kaunggahang aran pengarangnyané. Nah, kasusastraan Bali modern atau anyar ini mencantumkan nama pengarangnya. Lan sané kaping pat, kasusastraan Bali modern nganggé basa Bali modern sané mangkin. Kasusastraan Bali modern ini menggunakan bahasa Bali modern seperti bahasa Bali yang saat ini kita gunakan. Nah, itu dia tadi perbedaan antara kasusastraan Bali Purwa dan kasusastraan Bali Anyar utawi modern, nggih. Nah, alit-alit, sané mangkin Bu Guru madué salah satu contoh kasusastraan Bali Anyar, inggih punika puisi sané mamurda Margarana. Nah, niki puisi sané mamurda Margarana puniki, niki nyeritayang indik pahlawan-pahlawan sané berjuang ritatkala guminé puniki kajajah antuk penjajah. Nggih, jadi ceritanya puisi ini menceritakan tentang pahlawan-pahlawan yang sudah berjuang saat Indonesia dijajah oleh penjajah saat itu pada tahun 1945. Nah, ceritanya pahlawan-pahlawan ini bersatu untuk membela negara, nyikiang raga, mélanin negara. Ngicalang meséh jagi mawali, nggih. Nah, niki lanturannyané Nah, ring taun 1945, jagat Indonesiané sampun mahardika. Truna-truni dados pemucuk, ya. Jadi, ini menceritakan bahwa saat tahun 1945, negara Indonesia sudah merdeka. Para pemuda dan pemudi menjadi pembelanya, ya. Nah, puisi puniki kakawi olih Wayan Rugeg Nataran. Alit-alit, punika iwau conto puisi Bali anyar utawi puisi Bali modern. Nah, pelajaran ring rahinané mangkin indik kesusastraan Bali Purwa lan kesusastraan Bali modern, puputang guru dumun ngantos iriki. Sané mangkin Bu Guru pacang ngicén alit-alité latihan soal ring WA, nggih. Dumugi alit-alit sampun prasida ngresep napi sané sampun jelasang Bu Guru iwau. Ngiring sané mangkin puputang dumun antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.